Okay guys, paano maka full screen sa FB using Discover app. Gaya nito. Pag sa FB Lite, yan, crafted. Di siya full screen. Kaya ito gagawa natin na paraan. Punta lang sa Google Chrome. I-download ang freebasic.com. Yan, Discover app. Download nyo lang. Ayan, Discover app. Open nyo. And then search Facebook. Punta kayo sa profile. And then photos. Yan, photos. Tapos profile picture. And then sa taas, download profile picture. Ayan, pumili ng file. Ayan. Ayan, pipiliin ko yan kasi full screen yan. Then upload. Ayan, balik kayo sa Facebook nyo. Kahit ang Facebook, Bilet or Facebook na yung blue. Yung full screen. Ayan. Salamat sa pagsubaybay.